te lamto hi. Nang kong bia hi, lungsim khempeuh tawh, lungsim khempeuh tawh nang kong bia hi. Kei phatna lel tawh, na lungkim ma, na lungkim ma. Halleluiah. Kei phatna lel tawh, nong maitai, nong maitai hi. nei mah ka khamuang hi. Ka bangkimna hi. Hau le Topa bangbang ka tawh ko zong kote lungkimna nangmah hi hi. Nopna ka tawh ko a, dahna ka tawh ko zong Topa kote lungkimna nangmah hi hi. Halleluiah. A it bak lo pi bangin Topa lo nang kong Topa. Kote ka ngah ngei lo ni pha ngahsak Pasian lo nang kong pawh nget uh hi. Nangman Topa thupha kisim zo lo thupha nangman nong pia. A kimat, a kimat a dim le din nangman thupha nong pia lo nang kong nget ung. Tun Topa nangma phatna biakpiakna hi ta nong gualzawhpih Topa nangma minthanna tang nget ta in. Ka dai hun vuah Topa kammal la sin nangma kammalte simna ngah hi zongin sawlute, khuaiate Topa thupha piaksak nget ta in. Hun zangin Topa ka hun uh Topa nangman hong zang nget ta in, nangman hong zang nget ta in. Mihing muh le kam a zangin Topa nangmah na hia nang le nang kipulak nget ta in. Beelzebul pa in Topa na sum nangman na seh bangin tuni-in ah kote Topa nang hong seh kila nangmah deihzia bang makaih nget ta in ci-in Jesu na min tawh lungdamna thu kong na mai kong kiam hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Hun sia tampi kawmkal lak le natna satna tampi kawmkal lakah ei teng amah phat kawm hi pha uh tiah Topa min i phat masa hi. Tua i lasak dana maw taw, i pilna i siamna masuan in hi leng ai mah om lo maw taw, i ahi zongin ah, ei ong nei Pasian, ei ong tanpa nei kha i hih manin ah lungdam kipak ing. In ka siamna theihna masuan in ong ding in hi leng maw taw, kei kong dinna khat zong om lo mah in, ahi zongin ah, Pasian in amah ing in ong zang nuam ci-in zong kipak mah ing maw in, kei le kei kingaihsun in vei khat ciang kizahpih e. In nidang in lamah ka lawmte tawh kilalsak mahmah ci se le. In ka lawmte khat ong makai ing ai ciangah zahpih pian e ko. In sing om lohna ngua kizang, ngua om lohna a sai ngam kizang ci se. Tua dan khat in ka lungsimah kilo e maw in aw ci-in ahi zongin ah ei ong nei Pasian hangah ding ka hih manin ah, lungdam kipak in angtang ing ci a masa in na nuam ing e. Lai Siangtho mun khat ong sim masa phot zong e. Late number 97, tang 11 pan tang 12na maw. Thuman mite tungah khuavak hong tang a, lungsim tang mite tungah lungdamna hong tung hi. Thuman mite aw, Topa nasepna hangin lungdam inla, amah lungdam unla, ama min siangtho phat un. I simkhiat kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. A kisam om le zong maw taw hong kik unla, pai hunte. Late number 23, tang 1na, Topa pen tuu mangna kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Amen. A lian 8, a neu 28. Paunak a lian 10, a neu 1. Tapil in a pa lungdam. Amen. Late number 3, tang 4na, nakpi-in Topa ka galsapa amah in a mual siangtho panin a hong dawh hi. Amen. Late number 26, tang 1na, Pasian pen keima bel le ka hathaatna hi a, haksat hun in hong huhpa ka pa ahi hi. Amen. Paunak a lian 17, a neu 3. Kham le gunte mei sungah kizeh, mei in ze-et a, mihingte lungsim ahih leh Topa in ze-et hi. Amen. Late number 3, tang 2 le tang 3. Pasian in ama thuk lo ding mi tampi in hong ci uh hi. Ahi hangin Topa in, aw, nang pen tatidanna in, ka minthanna le ka lu hong pawngpa na hi hi. Amen. Lai Siangtho lunglawt ngahsak naupangte Topa in thupha piaksak sawsen ta hen. Saul 28 tawng. Na sa nuam hong i om hia, a sa nuam i om le hong tawng ei. A om le. A huam thungetna pai tung khot tawng maw, a huam thungetna Sia Mang khut betna tawng maw, tawng ei thu a huam thungetna man kai tawng. Na phawk ding guai. Thei kha kua dang hiam o. Tulaitakin ah Sia Tuang Pute pen a ni in hong nusia cih khat maw. In tua thungetna phawk dih ni. Huaipite zong mata phawk lai ni maw thungetna tawh. Tua lo. Mangnu pian ni di zong man di ni cak. Zani caan, puan pan caan lo ci ba. Aw. Lo puan in a pang caan. Aw, aw, aw. Ei ma ei. Hong dam siang a ding thupi maw, hong dam siang a ding thupi ei, tu nung zong a ciah i ciang maw. Hong dam siang a ding thupi ei tua zong. Ang nu. In tua le guai a diakdiak in ah, sang naupangte nakpi takin thu ngetsak ni in. Laipilna mang deih ngeungeu nading uh maw, sang ka hun ding, tukum ai bang tam nawn lo maw taw, tam nawn lo. In Topa min pilna piaksak nading ahi zongin, tua ciangin ah, na dim ngo zong. Mah zong zom nak nak lai peuh mai. A cidam sitset nading maw, cidam sitset nading. Topa'n thupha piaksak nading ahi zongin tua ciangin ah, green card te, citizenship te, cian nasemte, company a kuante a kipat mah tawh pawl sungah, saihongte a kipat susia ahi zongin maw, Topa'n thupha piaksak kim nading le a diakdiakin ah i pawl sungah Topa'n damna mang piak ngeungau nading lunggulh a ngei mah tawh. Tua ciangin ah biakinn a sawt lo a Topa'n thupha pia biakinn hih laitakah i tun zawh ngiat nading, i kipat zawh ngiat nading lampi khat Topa'n hong muhsak mengmeng, hong honsak mengmeng a, Pasian hoihna i muh mengmeng nading mah tawh thungetna phawk nuam hangin ah, i vekpi in thungen khawm ngeingai ni in ah, a tawpna ken hong khum ning mah tawh. Halleluiah, vanglian Topa, tuni in ah na tate na mangkaikhawm in hong pia. Oh, kal khat sung nuntakna sungah Topa na mah hong piaknate hong sak in, hong cidamsak in. Oh, thupha tampi na hong pia in, tuni in Topa na mai Topa na mah pahtawi hi. Oh, nangmah maipha sung dingin Topa kaikhawm kik Topa na mah pahtawi hi. Tuni in Topa Pasian pawlpi sungah Topa Pasian na tana na tuak ahi. Oh, huaipite i kul ahi zongin Topa. Sia Tuang Pute Topa in Pasian na hang ahi zongin. Oh, nungzuih tuak khempeuh Topa haksatna tuakin. Oh, thanemna nei khempeuh tuni Jesu min tawh Topa ka pia ngai uh hi. Nangmah ompihna ka sak in la. Oh, hehnem siampa, nangmah hehnemna Topa ka cimsak ta in. Topa, Topa, dam lo ahi. Oh, nangmah Topa, Topa Pasian. Oh, ka theih loh Topa Pasian pawl sungah. Oh, dam lo, hah lo, Topa, Jesu min tawh dam ngiat ta hen. Nangmah ompihna te, Topa, ciangin nangmah thupha sangin. Oh, nasepnate Topa Pasian. Nawngkaina om lo in Topa, ka khempeuh Topa Pasian, sangkah sangnaupangte, Topa inn ngakte zongah cidamna thahatna Topa ka kim ngiat ta in. Sangnaupangte Jesu Topa hong pia uh hi. Nangman Topa Topa Pasian na cidam piaksak in la. Oh, Topa khuale Topa Pasian. Oh, nangman Topa sangkahna khempeuh ah Topa thupha piaksak in la. Pilna siamna cimna Topa matutna gualzawhna mainawtna khantohna. Oh, laite mah lungdon laite mah deih ngiungeu thupha piaksak ngiat ta in. Topa nangmah ompihnate hong sak in la. Oh, pawlpi sungah Topa company kuante zongin sainite zong susia kipan in ah. Oh, business Topa sem khempeuh. Jesu tungah ka ki-ap uh hi. Nangmah thupha pia inla, nangmah ompinate ngahsak inla, innkuan kim in Topa ka mangan ciat uh Topa cidam in mainawt in nangmah thupha sang in, nangmah ompina a ngah ngiat uh Topa Pasian, oh ka company ciatciat uh Topa Pasian cidamsak inla thupha pia ngiat ta in. Oh, sana pante uh Topa na sana nawngkaisak nawn loin thupha sang in Topa aw, sangkah dong nangmah ompina, nangmah ompina hong sang ngiat ta in. Pa Pasian, nangmah Topa pawlpi sungah green card a kitangsak nate zongin, oh, citizenship ngah nai lote a kipanin Topa, oh, maban tuamtuamte kipan pianna na hoihna musak inla, nangmah ompinate mun ka masuan uh ka ngah ding uh a hamphatna tuamtuamte Topa a ngah kim dingin thupha nong piak ngiat ding zong Topa le na kong ngen uh hi. Pa Pasian, pawlpi sungah Topa, inn kimah nangmah ompina, inn kimah nangmah le hawhna, nangmah le latna, nangmah kithuahpihna, oh, nangmah kote kitangsak bangin Topa Pasian, nangmah zia bangah Topa, oh, nuntak theih nadingah kipan inn kimah ka kitangsak ding Topa nangmah nong guan kim ngiat ta in. Oh, taksa lungsim pumpi a zawngkhal zong om ding hi ung. Oh, kha lam vah zong om ding hi ung. Tuate khempeuh Topa nangman thupha hong pia inla, nangmah kiang pan a mi thahatna Topa nangman guan kim ngiat ta in. Tuni in Topa Pasian, a neu pai pa lem pen aw Topa inn kimah hong cidamsak inla, kim le pam ah thusia la siatna siasa siatna Topa Pasian, oh, jeep kuate na patauh ding accident tuam hong kem inla, oh, vak suk vak tawhna hawhna ciahna nangman thupha hong pia kim ngiat ta in. Nangmah ompihna, nangmah cinna, oh, nangmah kepbitna Topa hong ngahsak kim ta in. Topa lungdam ung, tuni in Topa i ciang thupha nong piak mah bangin, den ciang ka zat uh nangmah kammalte Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Nangman thupha hong pia inla, oh, a kipulak nangmah kammalte in Topa ko a dingin Topa ka nuntakpih uh leh ka nuntakna Topa hong lamthakin Topa tha hong guan hong thahatsak kammalte Topa hong sak ngiat ta in. Na tate i ciang thupha hong pia nong makaih mah bangin tuni in kong nget kong thum khempeuh lungsim kituak kong ngette uh Topa namtui biakpiakna bang sang inla, a sawt lo in Topa i te hangin Topa lungdam kohnate cipanna nong suahsak ding leh nong ompihnate lungdam ko in Jesu min siangtho sung ka sung kia min le pra kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Thungetna makaihsak Sia Mang tung lungdam hang e. Sumpi donna ah pai tawng in ah. Sumpi hong donsak ing in ah, Sungnu tawh, Dim, Dim, Kim Kim. Kim Kim in hong donsak hen la na, sumpi apna, nungaih, nungaw ngaih in neihsak leh ci a ciang hi hang ei maw. Sumpi don sung in ah na pawl hong sam suak tawng ei. Ina hehpihna tawh kiding kongte nuntakna hong kem Topa, nangman tuni in ah Topa hun hoih hun phate nong pia in, nangmah phatna hunte hun khat nong ngahsak manin na tua lungdam hong ko ung. Pa Pasian, phatna biakpiakna sungah kong paipih uh lungsim pumpi bek hi loin Topa, nangmah kiang pan ka san uh Topa thuphate, kote phalsahte Topa, nangmah mainuai ah kong paipih uh hi Topa, nangmah in hih sum le paite kizatna munah limci a siangtho in kizang in Topa aw, nangmah gam le lei le kha mangthang mi tampi tak, mi mangthang mi tampi tak a man zo sum le paite nong suaksak in uh cin na khut siangtho suan Topa Jesu min suangin thu ngen in hong ap ung Topa Pasian aw. Amen. tak a langsak te, Topa in zasak te maw, nong za nop mahmah ei maw taw. Thuzaksakna a om leh thuzaksakna hong i tawng. Thuzaksakpi ei khol lo khat. Palm Sunday pen cik ciang dia le guai. Nipi ni ciang. Nai te to. Palm Sunday ciangin ah, naupangte nisuh hiang tawh hihsak damdam nuam hi ciang tua puan pen ai thei le a eng lamsang. Silam tang leng mah tawh kilawm le kilawm. Tua eng a seng lamsang mah tawh. Silin ah Palm Sunday muak khawm damdam ding hi hang cih tua le. Sunday school pen tua ni kikah lo ding ci ni maw. Ni ina khatna teng tawh, rehearsal teng tawh kina teng ding hi ciang maw. Tua ahih manin ah tua ding kilawp thawi in mah tawh puan pen a eng lamsangte silam tang ni cih tua teng ken hong zasak kiau kau ding ngei lungdam ei. Numei hun in maikal hong zat ko sak, tawh ngei maikal hun in kim lu don maw. In tu ciang, Sawlu Nuam Sem, La Pawl Siamah Nem Bawi, Sia Thang Bawi ding ne, Sia Thang Bawi pen. Tu ciang hunpi Sia Tuang Pu. In. Thangahna dana cin pak tawng in. Hun pi pai le hun ngah nawn hun kilawm na. Ka ci ciang ka, kong sai a lamdang om hi lo, ka thangah mahmah na khat om in tu pen. Soi lo ka lamte kiang a soi khin, soi lo a tom sawm hi. Ka soi lo ciang a koi ci dan a le nuam sa. Kong soi mai kong. Tu kong soi pe a thulu kong pe mutna. Lamdang sai. Mua ong soi, ong soi kong. I lawm hon ning nga meeting, mei meeting nei kai ve bua. Tu pan kipat tak ka lungsim sunga zong i mu lo liang ngaihsun mai e. Ai, kei mei ci le sa deihna maw, ai maw ci zong sei tua nong ahi zong. Khang lo leng a tawm i mun khang lo leng a tu mah ka lungsim sung suak zel ai suak hiam ci le. Hi ka mu ka tuam bel i, COVID-19 aw, COVID-20 ci dan tak a lau hi lo in maw. Pe ka ta i ciam in ka mu khong mei mamang e. A tua i sitai lo ai te tu ka tuam. A nan na dang te lau a tu mi lo. Soi lo pen ma lamdang ka sak. Ka lungsim sunga hi tua i natna, i 19 natna, 20 natna teng sem poi. Nusia khin in ah tu pen ka lungsim sunga mei mutna ci dan hong suak e. Tu hong suak pen lamdang ka sak. Aya hi lawm bawp i khon, lawm bawp khon in nupite thu ngen in pa in tu pen Pasian in hong ompih ngiat ding. In i lawm bawp sum piak i hawk pen bek a ciang ei mah zong i kep lo ciang hamsa kisa e. Tu pen, a na taka piak ing cih dan hi tuan lo in ahi, a pe zo lo le, piak khet nopna lungsim a nei lote pen thu ngetsak in tu pen amau lawp mang in pe khe ngawp ing cih dan a ka lungsim sung a ve maw. Ciang a, tu mei mun a ka ci pen tua beisa hun sem po a i ngial a kisia teng sem po nusia nge. A ngial teng pen nal khin in tu pen tun hoih taka kibawl leh khin ta hi ciang a maw. Tua ngial teng pen hoih taka kibawl leh khin ta hi ciang a. Hoih taka mute, nupi ten thu ngen ziahziah, thu ngen ziahziah in maw, tu pen i inn sunga ai a, mahmah banga a thangah lo le a lawp zo lo zo lote, a kikhu ukcipte, mei a puan nop leh ciang a, mei puan a ukcip banga maw, ca a kimut ciang a, mei mun a ka deih ta i mut ciang a puan banga e. Lawm bang kha dingin thu ngen in pak in tu pen maw, kuang mang cih bekbek ka lungsim sungah me. Hong soi lo leng hi a om sei lo dan tawh kibang ka om dan maw. In, ya, a masa pen a U Lun Niang kiangah teh khin zo ciang, ya, Nu Niang te kiangah soi, soi daidai, soi daidai in. Ciang, tua tawh, nipi ni a zong ka lungsim sungah om mang e. In nipi ni pen kei, i ciam mi khat vei dan in. A kikhawm zo lo na na a om ngawp in. Ciang a ka kikhawm suah le kei ka khen lei a sik sei nawn lo e. Ka khen lei a sik sei zel lo in. Ka pen pai sin dan in cia sia ma diang san in. Om kai so in. Hong dia mang in na nawn lo e lam dang ka sa. Ka khen a ngawp ci dan lo kei ka na na ka sa na ngawp hi ka khen. I ka siang mit sung teng, khe bawm sung teng pen lei a sing kei lo. Zan gun sa ka pai, khuk in sa sun sa pai. Ka tapa in nu pau noi duh ci. Nu heh mah sing maw tua ci a pa la phong ngam lo in. Ka khuk in sa bawng noi bawl sa pai. Kikhawm in hong piang zo in hong dam hi ve aw, lamdang ka sak dam aw. Topa hoih dam. Ka cin in a ka heh hong te dam hi lo. Topa'n damsak lamdang sa lei. Tu teng tawh ka lungsim tawh tua meimutna pen suak in. Nua koi ci dan nung a le ci meimutna ci naupangte nung meimutna hong zo mai deuh en maw zaw. Sing kituah nai nai in a kuan nop lei tang a mei khung awp e. Khung awp in meimutna pei in guang e. Ka lungmutna zan zong Ni wen kun ba nei ciang a, ong soi hong ka ung ma, zing ciang ka ba hong a, ong soi lum soi to ka ci ve. Hi le ong soi na. Zing ciang numei lawm bawm ki kaikhawm maban zong suak ing maw, in nitak lam nai 5 kim hong pan ong kipan tawng in a, zing lam zing cih dan na ka ngen ka duh hi in maw, in nai 5 in ka kipan zong uh hiam in tawh in a, nupite in tua ka paina sa uh zong bel ai le, a kuamah tekin nasia tak mah a thasan in Pasian mai zong in deihtak a pia khia maw, in Pasian in mimal kim ong lawng ei in ka paina sa teng uh zong tha ngah a mahmah ong ei in ka kong pai lai nang teng uh zong a dang Pasian in ong ompih hi, lungsim a kihuan ing thupi e maw, tua i cih dan na nung nia, ni huai ong pulak dan tak hi a. I biakhiatna zong hi mah e, ahi hang thu i kingitsak zong maw, tua i lungsim van ngik tampi a kidawn khawm i hih ciangin a, inn kim pawlpi kim kong zong ka hi kong piak thei uh ai mah om loh hang ong sik nuam ngiat hi ung ci ong pulak nuam te ding e. In i hunte a ban zong in a paisok tawng in a hunpi a sam hi tawng in Pa Pum le Kha Siangtho khutbetna tawh mawk ziahziah tawng hi. Halleluiah. Amen. Hun hoih hun nang pha pia biak Pasian minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Amen. Ena thuzaksakna mah bangin ah kei zong masa thuzaksakna Sia Sum Zo na hong pi zel e. Nung nipi ni in ah a bang ci peuhmah zuazua na le pu nang bang pulpit tung khawng tuan valval zel na sia. Ken ki sia ka mu pe thungetna teng kha ko kia kibua ka tia. Nidang bang nawn le kia tia. Amah a nei nen dan le bel lo. Sia tia tuan tuan na nen na ken tuan tuan. Ko ZBC muang tunga a biakinn ah tua niam kibua hi ciangin a kha an sawl in, mi ngaihsutna hi kei ka cih leh. Himhim mawk mah ven tawh, nang bang tuan valval hi kei lo, buang nang mu mahmah kei maw. Sum. Tua leh, dena cih tak a lawmte, amah kha in nang hopihpih leh leh, dena te man pahpah ding hi lel. No, kisuan ngaihsut kha in hopih ding thupi zaw. Tua hopih ten pe hangsan tak gen ding a. Tua hi ciangin kha in hong nusiat pian a hopih lote a kikeu bek in a. Tua bang kha hopihna ning nang khawng pen dena cih bangmah ei a sang le hi loin a nei ta hi ciang a kinteksak mahmah ding ta. Tua ahih manin a tuni in a masa in a dena cih tak a tua thuza sa hel la. A nihna tuni in a ei Pasian kammal nupite hun ah hun hong zang aw cih a om ciangin a kei zong a diak a nupite a dan deuh ding kiging in a Pasian kammal kong kigin in a. Hun lian sim ni in a khatna Samuel masa a lian 25 a neu 23 panin a hong sim tuk tua teng hal zel ni in sim hong ni in a. A neu 23, 25, 23. Abigail in David a muh ciangin kinawh a latung panin puakin David mai-ah a maikuk a leilakah a kun hi. Ama khebungah kukin, kei tung bekah ka topa aw, mawhna om ta hen. Na kiangah na nasemnu thu hong gensak inla, nasemnu thugente hong ngai in, ci-in hong thum hi. Ka Topa in hih a khansia mipa Nabal ngaihsun kei inla, ngaihsun kei in, bang hang hiam cih leh a min mahmah bangin amah zong a tua ci mah ahi hi. Nabal ama min hi a, hai in amah a haihna in a vukcip hi. Ahi hangin na nasemnu keimah in nangma hong sawlna tangvalte ka mu kha kei hi. Tua ahih ciang tu-in ka Topa aw, Topa nungta in nang zong na nuntak mah bangin mi na thah nading le nangma khut tawh thukkikna na hih loh nadingin Topa in nang hong kho ahih manin tu-in na galte le nangma tunga siatna ding a zongte khempeuh Nabal bang ta hen. Tu-in na nasemnu keimah in nangmah kong puak hih letsong nangma nung hong zui tangvalte hong piasak in, ci-in kong thum hi, a ci hi. Mai-ah 32 pan. Tua ciangin David in Abigail kiangah, tuni-in keimah dawn dingin nang hong sawl Israel Pasian Topa in thupha ngah ta hen. Tuni-in mi thah nading le keima khut tawh khulak nading panin keimah a hong kem nangma ngaihsutna in thupha ngah ta hen. Bang hang hiam a cih leh nang kong gimsak nading panin hong ko Israel Pasian Topa in a nungta taktak ahih manin nang hong kinawh in keimah dawn dingin hong pai lo hi lecin zing ciangin Nabal sung panin pasal khat zong hing nawn lo ding hi, a ci hi. Isa a lian 4 a neu 16. 16 panin 70. Pai-in Susa khua sungah a om Judah mi khempeuh khawm inla, keima ngaihsutna in an na tang un. A sun a zan ci loin ni thum sung an ne lo, tui dawn loin na om un. Na tan uh mah bangin kei le ka nasem numeite in zong ka na tang ding uh hi. Tua khit ciangin a ngeina ahi lo hangin kumpipa kiangah ka va pai ding a, ka sih leh zong a si ka hi ding hi, ka hi mai ding hi, a ci. Tua ahih ciangin Mordekai panin Esther sawl bang tektekin a tang ta uh hi. Galati a lian 4 a neu 9. Tua ahih ciangin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun a cin ciangin thaman i ngah ding hi. Tua ahih ciangin hun a i ngah simin midangte tungah a hoihin i gamta ding a, a diakdiakin i thu uppihte sungah i gamtat ding i phawk ding hi. A simkhiat Pasian kammal Topa'n tua ni a ding a thak thupha pia ta hen. Amen. A vanglian kong bek Topa Pasian. Tuni na kammalte nupite hunah ka simna tungtawnin nangmah in hih taksa na om nupite ahi zongin khangnote ahi zong tungah a kisam bang nangman hong pulak in ci-in Jesu min tawh kong kiap a, vanglian Pa Pasian. Amen. Hih Lai Siangtho sim mah bangin ah, Hannah hih Lai Siangtho mah lut pah ni in ah. Jeremiah a lian 9 a neu 16 in, lam kuamah mah ding unla khuadak un. Lam lui ahi lam pheite tawh lecin na tawlgam. A lai nun ni nang na Abigail i cih pen Nabal mihaupa, ganhing haupa, tuhaupa hi a, tunuameta hau mahmah hi a. David te gam sunga tapong ci mai ni, amah gam sung bel om laitak tangval tampi in va bel in, tuate lakah Nabal ganhing cingte lakah amah gante sak kepsak takin tua te hangin hoih tak gamta khat teng pel lo. Ahi hangin ah 17 zong tuate kiangah huhna ngen in. Bang bai hong tangvalte aw, na ma kiangah huhna va ngen ding un, ei a ding ci a va ngen ciangin, tua David kua hi a, no gam sung bel kong kua hiam ci-in na thusep lo ciangin, David thei in ah tangvalte kiangah paito ding, a val innkuante van mai ding ci-in a khentat ciang, a val tangvalte khat in a pi kiangah, pi aw, bangbang hi zongin ah a kin thei pen in ah ka pu in ah Haipau in amaute hong keppih, hong huaipih a, i gante si teta, amau sung lungmuang tak om thei hang a, mang bai ta leh, i gante a lawhcin hi a. Ahi hang ka pu in hong paina thusim vetvet lo in amaute a sisa in ah ciahsak hi. A kin thei pen in ah ci-in ah a nasemte khat un a pi ciah kong ciah. Aman zong kithawi in ah, hih peuhmah bang bai ta leh kei ka pai kei ci-in ah, lenggah zui ta ve, lenggah keu e, buh kan cihte a tuamtuam, busa khong tampi tak, letsong tampi tak tawh sakol tungah tangvalte mapaisak in ah, tua i sim mah in ah, tua in ah a va kimu in ah, tua ciangin ah Abigail in ah, bang bai hong David mai a muh phetin tak a tak lei lak a bawh pai-in, mai tukin kinemkhiatin, nakpi takin ah thum a, den a kan ta hi. Topa aw, bang bai hong na silanu hong thumna hong ngaihsak in, ka thugen hong ngaihkhiatsak in, bang bai hi leh na tangvalte hong pai laitakin kei hong kha lo hi. Hih ka lawmpa Nabal pen a min mahmah hoih loh mah bangin a lungsim zong sia hi, ci-in nakpi takin ah maipukin genin, kiniamkhiat takin ah gen ciangin ah David in ngaihsut hi. A tawpna David tengkuan thah mai ding, pasal khempeuh suk mai ding a khentatsa hi ta leh, tua ciangin aman a lungsim hei in ah, hih bangin ah tualthah nei ding pan a, na hong sawm Pasian in thanna ngai ciangin ah i simsak. Tua hi in ah, tua zui in ah Abigail mipil, mel hoih ka thuah, tei le mel thuah, pil mahmah, tei mahmah le mel hoih a thuah hi ci. Tua ahih manin ah, tua zui in ah nakpi tak kiniamkhiatin, a pasal luangkhamin, a innkuanpihte nuntak luangkhamin ah, a mai-ah nakpi takin ah, uka thu gen ciangin ah, a innkuanpihte hon kizo hi. A nihna, Esther leuleu, amah a pano Mordecai le Haman kisia in ah, Mordecai pen Haman nuai-ah a mai-ah puk nuam lo, biakna tawh salam paih nuam lo, kei Pasian mai lo, mihing mai-ah puk lo ding ci-in ah, ahih ciangin ah Haman pen kumpipa nuai-ah om ahi a, mi khempeuh a mai kunin a biak kei hi pen, Haman kei Pasian lo kan bia lo ding a cih leuleu ciangin ah, Haman in ah Mordecai thah nading vaihawm in a tawpna Israel buppite vekpi a thah mat dingin kumpipa leitungah thuhsak in, tua zui in ah, tua tawh kisai thu om kiang Mordecai in ah, tanu kiangah, nang kumpinu na hi hangin ah, ci-in ah, a kung panin a en in ah, bang bai hi leh nakpi takin kumpipa mai thu nang gen kei leh, ei i minam in ah hong suakta lo ding hiam? Nang kumpinu na hi, i vekpi na suakta lo, tua tuni a kip mahmah hi. Tua ahih man bang bai leh kumpipa mai nang na gen in, hih Haman in ei khempeuh vekpi in thah nadingin kumpipa leitungah thuhsak khin hi, a cih ciang. Tua hi leh, hih mah in, bang bai leh kei ngaihsut ah, na vekpi un ah sun tum le zan tum an ne lo, tui dawn loin thu na ngen un la, kei zong ka ompih, ka nasepihte tawh tua mah bang, no tawh mah kibang in ah sun tum le zan tum mah an ne lo, tui dawn in ka na thu ka na ngen ding uh a, tua khit ciangin ah kumpipa mai-ah a ngeina a bat loh hangin ah, ka va pai ding hi. Kumpipa in ah kei kiangah hong hawh lohna, hong zaksak lohna kha khat bang pha khin hi. Tua lai-in kumpipa thupiakna om lopi in va pai leh thu khat om in ah, khatna a ciangkhut, kumpi ciangkhut a van leh tua dawn leh nen pai in ah si lo. Tua dawn kei nak leh a dangte in ah, kua kua om leh a khet uh hi. Tua ahih man ka sih leh zong ka minam a ding a si hi ning in, no zong bang bai zong in ah thu na ngen uh ci. Tuni in ah ei mun ciatciat ah Nupite zong, numeite zong, di khat ding ciang na, nupi papi ding ngiat mai. Innkuan nuntakna ding, i minam nuntakna ding pen number one ah, khatna a kiniamkhiat. Nihna, thu mah ngehna, angtang mah, Pasian mai mah tuna, Pasian kiangah masa penpen a kiniamkhiatsak thu ngehna pen. Tunin hih te tungah kilak. Bang hiam cih leh, den Lai Siangtho simna thumna, na hoih sep ding cimtak kei un. A hun a tun ciangin Topa'n thaman pia veve. Tua mah bangin ah, den a gen, Abigail in zong tua bang nang sem toto in a topna, a pasal pen a bang ci mawk hiam ah, tua thu ten hong pai ciang pasal zong thakhat ah si ziau in ah, ni khat ni ciang mei hong a, ahi hangin ah David in ah tua thu a zak ciang Abigail mah sam in ama zi ding teci, Abigail zong kumpipa inn mah David zi mah suak hi. Tua mah bangin ah Isai in zong a minam a ding semin a pano cihna a man ciangin ah Israel mi khempeuhte amau sih nading panin ah a tawpna suaktasak hi. Bang hiam cih leh aman a pasal lungkimsak hi. A pasal kiangah bang gen hiam cih leh a pasal in a kimuh ciangah, bang gen nuam na hi cih bang mai no, nong thusim a, Topa aw, a pasal pen Topa aw ci. Topa nong hehpih a, kei nong thusim leh, Haman tawh ka nuansa nitak khat nong neksak ta peuh in, ci-in a thum ciangin, tua ciangin ah, a pasal takpi khat, Topa aw, kei nong hehpih a, semnu ngetna nong dawn leh ka nuansa nitak khat neksak in. Tua ciangin va pai ni. Bang hiam ci a nek hi ciang, nong nget peuhpeuh i sang pia ding ka hi. Ka gam pen langkhat hong pia lo ding ka hi. Nang a ding bangmah it nei lo. Ai lo. Tua ahih leh mai-ah ka nget pen hong piak taktak ding leh hih Haman mah tawh hong pai inla, ka zing an khatvei hong neksak in, ci-in ah, zingsang ciang khatvei sam lai-in, a nih hun sam leuleu in tua a pai kik ciangin hoihtakin amau kumpi ngeina mah bangin an nek man zute mah ne in ah, ante ne in ah, tua hih bul laitakin na gen nop peuh hong gen in a cih ciangin ah, tua a kithah nading lai a pa Haman, tun ka gen nop taktak pen ko Israel minamte sal khawng kiman ding a, Israel minamte pen hong kizuak mang ding khawng hi leh zong, nang hong subuai nuamsak lo hi. Nang kumpi khat buai nading ciangin na kiang suk a, ahi zongin ah tuni ka galpa uh ci lian a gei a Haman, hih pa ka galpa uh in ah thah cimit dingin ah thu bawl le tua le mah kithuk khin a, tun gam buppi ah tua bangin ah simang kikep ding hi a cih ciang, tua leh hi a kua hiam cihte hi kawk ta ciang, tua ciang nakpi takin ah, kumpi, tua zong hong hei in ah, ai, no mi na tua ama zi no an zong thah ding maw kai ciang, kua hiam cih hong ngawh ding ciang in ah, amah zong tua kumpipa pen huan lam pai ciang nei ciang, tua kikalin a nek hi ciang, lau lo peuhmah hi ciang, Esther pen nakpi takin mai ding nuam mah sa, nong hehpih nan kumpipa in kei tat kha ding, nong hehpih lam thumsak in ci. A mai-a a va neh phei ciang kumpipa hei tawh kituak in ah, hih bang ding a, Haman in kei muh tampi a, a lawmnu hong buansak sawm hiam ci. Tak ci in ah, thu pia in ah, tua Mordekai thah nading a kibawl sinkhuang kikhai. Tua in ah a minam khempeuhte a bek khuazang in ah honkhia hi ci-in ah i Lai Siangtho simna hi. Tuni ka cih nopna, nupite in bangbang hi leh khatna, na pasalte mai uh, ahih kei leh i makaite mai uh, khatna, Abigail in lei ah pukin nong hehpihna in kei mawhna khempeuh kei tung suan inla, ka thugen hong ngaihkhiatsak in. A nihna, na nasemte tung panin kong letsong puakte hong sang in, ci-in ah a thum mah. Khatna, kiniamkhiatna tawh. Nihna, piakkhiatna tawh. Thumna, amah mah pahtawina tawh. Ya, Abigail in a thum ciangin a ngaihsutna. Tua mah bang Isai in zong a masa nakpi takin thu ngen. A mi bupa thungetna dingin zong thu pia. Amah a le a naseppihte zong an ne lo, tui dawn loin ni thum, sun thum le zan thum Hong ngen masa tua khete a pasal kiangah, nong hehpih zawh leh ka nuansa neksak in. A nihna, nong hehpih zawh leh ka zingah nong neksak in, ka nitak ka nong neksak in. Document ah hoihna takpi le kamnemna tawh a pasal kiangah a thum ciangin a minam a dingin zong suahtakna hi. Amah mah nuntakna suahtakna le thanglo a tawpna lam en suksuk le hang. Tua bangin ah Israel-te in gualzawh vanglak ciangin minam dang khempeuhte in Israel-te pen kihta lua ciangin a omna minam dangte in Jew minam khempeuhte kiang nong hehpihna in ko zong Jew minam suaksak un. A khat a khat minam tuamtuam ko zong Israel mi suaksak un. Ko zong minam tawh hong helsak un ci-in ah tu mi ci. Tuni in zong ei zong thungetna mah panin kiniamkhiatna tawh thunei pente kiangah leitung thu hi ta ve, vantung thu hi ta ve, tua bangin na i sep a, na hoih sepna cimtak het lo a, kiniamkhiatna tawh na i sepna le ni khat ni ciangin i ngaihsutna pen tangtung mawk hi loin lawhcinna tham loin mi tampite i belhbop le mi tampite i kingakna le mi tampite in ko zong ngai ta peuh un, ko zong no lakah hel un, ko zong note tawh kipawlsak un ci-in ah, i sate tangthu i zak mah bang hong hel ding hi ci-in ah i Lai Siangtho tu ding lo. Tua ahih manin tuni in ei khat veivei pen na khempeuh ah kinanglah thei. Ei Zomite lian bang pen kimaingahpih ve, i pasalte le i zite kimaingahpih. Tua ahih ciangin ah bangmah hi leh numeite in ah kampau masa leng pasalte zong lah kineisak sa mai ciangin ah i thupit ciangin ah, bangte a khauh deuh mai pah. Tua ahih ciangin i nupa mahmah pen thudam tawh kiho lo, thudam tawh kikhum lo. Hi en le hang Abigail in ah ka topa aw, Isai in ka topa aw. Tua hi maw? Tun eite in tua hi peuhmah lo. Koi, ka tua ci pak deuh aw, ka na tua ci hong lak pak deuh aw. Ai kei le na pa bang, hei, suk vak to vak ci khawng a. Nupite pen, ei nupa, nupi tampi om ai te. Mi na, a pasal pen, ka topa aw, nong hehpih to a, ahih leh nitak an, a man tawh neksak ta peuhpeuh ua. Ne, bang a hiam na gen ding, hong gen in ci ta leh. Nong hehpih ahih leh, zingan hong neksak lai peuhmah ve ua. Hong ngiu ngiu. Tua ciangin ah, tawm khat pen mi, Israel minamte in a pasalte bang ci bawl hiam? Israelte Pasian, ei Pasian. Tua ahih mah bangin ei zong Zomite Pasian pen Israelte mah ei Pasian hi ve. Tua ahih man tua kipatin ka na Numeite na pasalte simawh te ka ci nai. Pasalte in zong bang a hia na gen lo ci hen lo ei. Nong gen, nong nget peuhpeuh pia ding ka hi maw? Ka gam khel lang khat dong nong nget nak lo pia ding. Ka gam khel lang khat dong nang kong pia ding. Tua ciangin ah Abigail bang a tawpna David in nang khutkhiak nading pan honkhia, nang pai lo ci, hong van mai ding te, i Pasian minthan na. A tawpna pai to in a pasal pen thal tuk ziau e te sawl lo a, a hi nu mah kumpi David zong bel amah zong bel, bang ci dia, pil tawh. Pen, Abigail pen a la Pasian zong hi mah, tua ahih manin ah, hong khangto lai ding hi. Pasal na neih ciang man, hatna na pasal ka Topa aw. Abraham tawh a ci ka Topa mah. Tua ci, tu ne na, pang bai ta la. Tu sianute bang, siapate bang. Hei, vang vang keu a, no thungen te mawk ci lo ding. Hei, ka Topa, na ci thei lo. Amah hiam na deih. No deih gen sak man lo, na deih hiam. Ci lo, na deih penpen bang hiam gen in, ka gam phel langkhat dong nang kong pia ding. Za, za, nang nek peuhpeuh pia ning in, ka gam phel langkhat dong pia ning. Tua pen, kamsiam, sia lei sang, i kul pate. Tua ciang, kamsiam thupina le, aman, Pasian i te, Pasian kiang thungen masa, Pasian mai min masa, Pasian pana, ni thum, sun thum le zan thum, an ne lo, tui dawn lo a i om ciangin ah, tua pan a Pasian in maipha ngahsak leh a pasalte nawn a piak ding takpi uh leh uh ci lai. Na deih bang hiam, na deih bang hiam, na deih peuhpeuh ngen in, nong nget peuhpeuh pia ding in, tham loin ka gam, ka kumpi gam phel lang khat nawn cih ngeungau pen. Bangci leh kamsiam pan a pai, bangci leh ka kumpipa aw, ci ve. A lawmpa aw ci leh, nang, a pa peuh ci mawk lo. Tua ahih ciangin ah, tua manin ah, nuntak pen, etteh tak a bithia leh, etteh tak Ruth te khawng. Ruth zong pen thupi tak, Ruth zong pen amah Moab mi hi ta leh, Israel numei a pinu pen zahzah, na sihsih nang sihpih ning, ci ngiat in tui in ah, Ruth in zong nang semsem in ah, a tawpna a pi Naomi pen hong zuihzuih tak ciangin bang piang hiam cih leh, Naomi pen amah, amau gam, Moab gam pan a, a pasal si, a tate gel si, cih nading thei lo a, a pai, a ciah ciangin, a tanu, ci ni in ah, a tapa zi khat in zui in ah, a tawpna a cih ciangin, bang bai zong kei sung pan ka tanute aw, mi bangin ah pasal nei thei leng zong note kei thei nawn lo, in ciah ka tua la, no tuk tua, tate aw, na pasal na nei thei ka ciah. Ahi hang a khat in pen ciah pah in, khat in pen sihna cih loh nu, ken hong tai, bang ci leh, ama pasal pen a nu tapa hi in, a vak ding pa, ama tapa si ta ahih ciang kei, ka pasal si ahih ciang kei a zi in ka vak loh phamawh ci-in Ruth in khen ta ta ahih manin a zuih ciang a tawpna bang ciang, a tawpna ciang a, an sang khopsak e, an sang zong in ah, mihaupa lo a, nasemte lak ah va pai in, tua an phal neng a, a kia nengnengte va tawm diaidiai, tua muk sutsut tawh a teek ta va ne diaidiai, a tawpna diktatsa ahih ciangin tua mihaupa in muh ciangin, buh phal khawmte kiang a lom, a likhawl ang kheuh siang kheuh la, a lom a lom kiasak un la, tua hi, i an khawm nu, tua nu tawh lek ding na amah, a tam a theihna in sak un. A tawpna ang pai to, pai to in, bang ci leh, Ruth a lian 3 khawng en leh, an khual tilna hong pai pai in a tawpna, ama kiangah a teeknu a cian tawh, an hoih tak an tilna pai inla, amah a lup ciang ama kiang a lup, kei midang Ruth a lian 3, a neu 3. Tua pan ciang a, tua pen, Ruth zong pen mihaupa tawh hong kiteng un ah, mihaupa zi hong suak in, cimawh a, Moab gam pan a, a teeknu Pasian itnu pen Pasian itna tawh hong hopih manin ah, Ruth zong pen tua gam ah mihau pen suak in, mihau pen bek tham lo in ah, tua Jesu khang simna David pa Jesse a nu maw, a pi maw, ni lai. Tua dan ka cih ciang, na hoih sep ding pen kua cih tak kei. Tuni in i u le nau hi ta ve, i pastorte kiang hi ta ve, ahih kei leh meigong tagah ta hi ta ve, ahih kei leh hia thongkia khat hi ta ve, ahih kei leh na satna nei a, a veh ding om lo cimawhte tungah i nasep pen Pasian lungkim ahih manin ah, Pasian in i nasep thaman pen a thupi mahmah, mihing bawl theih loh, kuamah en zo loh thupha tawh a tawpna ah, Abigail-te, Lisa-te, Ruth-te bang pia hi cih tuni in ah tua na hoih sep ding ei cih tak kei ni. Numei nasep cih pen Pasian a ding pen hi hi. Tuni in ka gen nopna, numei sep theih pen Pasian na gamtat hoih tawh hi. Numei sep theih pen Pasian na pen kiniamkhiatna tawh hi. Numei sep theih pen bang hiam, piakkhiatna tawh hi. Piakkhiatna tungtawnin David hong lungdam. Piakkhiatna tungtawnin amah bangin ah, kumpi pate hong lungdam in, piakkhiatna tungtawnin a tawpna mihaupa zong lungdam in zi le ta a nei mah bang. Tuni in nungakte a ding zong i gamtatna pen khatna masak ni. I kampauhna zong zuisak ni. Tua ciangin ah bang bang hi leh gamtat hoih, gampa hoih, ngaihsutna hoih pen ei a dingin thupha a lamsial hi a, ni khat ni ciangin ah Topa in ah i hoih gamtatnate pen a tawpna a hoih mah ei a ding mihingte piak thei lo, kuama kankuan thei lo thupha hong thang voi in. Nungakte bang pasal hoih na deuh le neu a patin ah gamtat hoih pah dingin, tangvalte bang zi hoih na deuh gamtat hoih pah dingin, inn gina lo na neih le zong tangvalte kuate kuai to le a tawpna mihingte piak thei lo Pasian in hong pia ding a, tua manin ah na hoih sep ding. Galati a lian 5 a neu 9 a cih mah bangin cimtak het loin semte ta ciat ni, na hoih sem ni cih tua a kihan thei le Topa thupha pia ciat ta. Amen. Sep theih lai sem ni cih khat tua sep theih. Tua hi a la, dawhna sia ua. Biakinn ah ding ni mah le. Tawpna siapan khang na ni sak le maw.